Tenn ar c'hadastr kozh 1809, hein, ar c'hadastr kentañ zo bet graet, kadastr napoleonien e vez graet, hag amañ ar c'hanol Peñsez, ar c'hanol Peñsez, hag an hent vras da vont da Gastell, hag arz Kastell zo aze. Ni zo, lec'h dija, amañ. Amañ. Nann, amañ. An dalar. An dalar, dalar, dalar bihan, dalar vras eo. Hag ez eomp betek Kerlaodi aze, ha n'eo ket skrivet eo Penn-ar-Vali amañ. Hag goude kemerimp bali kastell Kerlaodi, betek ar c'hastell. Hag e ziskennomp goude betek ar c'hanol. Ar pont, an treizh pont nevez zo amañ à peu près. Ha goude ez imp betek, betek Milinoù. Ar pont-houarn zo amañ. Hein. Hag e Milinoù e, e savimp goude betek, betek an dalar. Bon, amañ e Kerlaodi bremañ, met gwechall e vez ket anavezet evel Kerlaodi amañ. Amañ oa just penn ar vali. Bali kastell Kerlaodi, ha Kerlaodi oa nemet ar c'hastell a zo penn ar vali. Kerlaodi zo er gar a zo e-kichen. Patrick a zo vont da ziskouez deoc'h fotoioù un vrai foto, foto ar, ar bali pa veze gwez, gwez penn-da-benn an daou du. Bet int bet diskaret tout? Ya, ya, ya. Pa, pa zo bet prenet an domani e tout, tout, a, tout ar gwez zo bet pilet. Ha gwez disheñvel a oa quoi. Ah, ya, Sañset, ya. me 'meus ket gwelet peogwir e oa just goude ar brezel diwezhañ. Ah ya, pell zo, meus neuze. Peseurt gwez e oa? Ha fav eo. Fav Mat. Hag ez eus des échaliers. Ya, pajenn, pajennoù. Pajennoù e, e brezhoneg. Ah, bep tu. Ur pajenn evit penaos nompas leskel Ar yer da vont. Ya, hag an anevaled quoi. Hag hag amañ eo bank da gedal e vije roet deoc'h an aotre da zont e-barzh an domani gwechall. Hag an hent zo un hent kozh-kenañ hag oa hent royal, hent real a-raok an dispac'h deus, deus Montroulez betek Kastell. Ha goude an dispac'h e, e 1825 eo bet graet an National 169 hag az a deus an hent-pont, hent-bon, betek Kastell. Hag da poent-se eo bet komañset da kreskiñ Kerlaodi quoi. Peogwir oa an hent vras hag ha goude pa deuet an tren e 1883 nann, Tri ha 60, 63 muioc'h, e o kresket muioc'h Kerlaodi, ha goude ar brezel 14 an dud zo komañset da fourrañ brikoli, artichaod, ognon, hag magajennoù zo komañset, kooperativoù ha traoù-se, n'ouzon pet a vagajenn a oa e Kerlaodi da poent-se. Pevar. Pevar, ya. Hag marte... Ha pemp gant ar CAV, ar kooperativ CAV. Ya, ya, ya. Hag ya, ya, al an dra zo an hent eus ket gwelet mat. Ya, ben deuit da welet ma c'hoant. Ya, evit Monseigneur Duparc. Ya, ya, ya. Hag an ti-gar zo pelloc'h eo, hag amañ 'mañ an ti-gard da lec'h ma chome an den a save ar c'hlouidi. Ar c'hlouidi. Ar guillotine, eus a ret? Ar c'hlouidi, ar c'hlouidi, les barrières. Ah, les barrières. Ouais. Ah, les c'hlouidi. Ar c'hled, ar c'hloued, ar c'hloued, ar c'hloued. Ar c'hloued. Ah, ni a lavar ar c'hloued be ar c'hlouidi, peus... Ar c'hlouidi pa vez meurennig. Ya. Ya, ya. Ya, hag et le bâtiment, l'hôtel, là. Tu as aussi la photo de l'hôtel. Hein? An hôtel zo un ti a zo adre just aze, hag a oa un magajenn legumaj, mais a-raok sañset e oa un hôtel. Ti Roue. Louis Roue. Louis Roue oa, an ah, ya. E oa skrivet e anv war an doen. Famille Joseph zo bet marc'hadour legumaj ivez e Kerlaodi, ha paysan a-raok. Bevezhioù eskant, triverch, triverch kant, triverch kant kerez, vo un entra. Ya. Nemet ar moner. Ya, ya. Oa just, amañ oa an anv Penn-ar-Vali, hag a oa un atant bennak, n'ouzon ket pelec'h, amañ unan, mais unan... E oa ar c'hovel gozh. Ar c'hovel gozh, ya. E an dalar ivez, a oa an ehan marteze. Ya, ya, ya. Hag aze e oa an traoñwir, perak traoñwir, n'ouzon ket. N'ouzon ket kalz. Hein. Komprenet, amañ e vez lavaret... An traoñ zo... Ar gêriadenn, traoñwir. Traoñwir, ya. Koulskoude n'eo ket an traoñ. Non, non, mais an traoñ n'eo ket atav an danigel. An traoñ n'eo ket danigel. Non, n'eo ket danigel, ah, non, non. Non, non, non. Non, non. Non, n'eo ket... Non, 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 tamm bet. Non, non, an traoñ zo... Ya. Ya, ya. Evel la vallée des Saints, ya. La vallée des Saints, n'eo ket... N'eo ket... La vallée des Saints, c'est vrai. Ya, ya. Ya, ya. Hag amañ ar steredenn an dud a en em c'houlenn petra eo, a zo bet graet e poent ar mision diwezhañ a zo bet e Ploenan. Ar misioned zo komañset gant Mikael de Noblesse hag ar Père Maunoir hag ar beleien a zeue da pad er miz bennak da konvertisañ an dud. Hein. A oa marteze e oant troet en un tu fall. Hag da poent an mission diwezhat zo bet graet des oratoires, oratorioù un tammig partout, hag amañ e Kerlaoui unan en eus ya, Maurice Keginer. Ya, Maurice Keginer, ya, meus ket me anavezet anezhañ, me meus ket soñj. Ya, ya, meus ket... Hag a laboure e maracher. Ya, ya. Hag an eus graet plañioù an dra-se. Hag maleüruzamant eo bet lakaet just e-kichen ar moger kozh. Bon, bon, se eo bet graet. Non, parce que... C'est une place dans un quartier qui est à tout le monde. Penn ar Vali vez lavaret. Penn ar Vali de... Penn ar Vali. Vraiment, tout en dud da lavar Kerlaodi. Kerlaodi, hein. Amañ oa Kerlaodi hag en tu all oa Kerantiou, setu tout. Nemet en atant Kerantiou. Ya, ya. Hag en ti, bet ganet, a zo e anv. An anv meus ket tro da glevet. Poulanwez. Poulanwez eo, ya. Ya, ya. Bon, mat, deomp pelloc'h. Barzh an ti.